une amie. Heureux l'infortuné qui peut loin des humains, d'une espérance encore dorer ses lendemains, et qui dans l'éternel se consolant du monde, n'a pas fermé son âme à la foi qui l'inonde. Et, disant à la terre un solennel adieu, met son espoir au ciel et se repose en Dieu. Pour lui, la solitude est un bonheur suprême. Un esprit est partout qui le protège et l'aime. Le spectacle infini des bienfaits du Seigneur, d'une sainte espérance a parfumé son cœur. Et, détachant ses pas des sentiers où nous sommes, oubliant dans son Dieu l'injustice des hommes, il verse dans celui qui voit tout d'un même œil la tristesse et l'amour de sa pauvre âme en deuil.